Эстафета әр ұстаздың шығармашылығына жол ашатын мүмкіндіктер алаңы. Маңғыстау өлкесінен бейнесабақ түсіруге атсалысқан барлық ұстаздарға да сәттілік тілеймін. Біз ұстаздар қандай жағдай болса да білім беруге ұмтыламыз. АКТ сауаттылығымызды арттырып, ізденіспен жұмыс жасадық. Бұл эстафета бізді мақсатқа біріктірді. Жаңа талапқа сай бейнероликтер әзірлеуші топтың мүшесі болғаныма қуаныштымын. Эстафета бізді өзара тәжірибе алмасуға жетеледі. Уақытпен санаспай, бар күш-жігерімді шығармашылыққа бағыттадым. Тәжірибелі ұстаздармен танысып, көп нәрсені үйрендім. Алдағы уақытта эстафета жыл сайын жалғасын табатын болса, қатысуға дайынмын. Смартфонға айырбастап партаны, ұстаз қалай ойламасын баланы. 10 минуттай назар салып көрсеңіз, үйренуге болады екен жаңаны. Қысқа, мұсқа, тартымды да қызықты. Бейне сабақ жарқырап жақсы шығыпты. Жарайсыздар маңғыстаулық ұстаздар, шығармашылықпен шалықта білген шабытты. Бергеннен көп әлі де береріміз, әрбір ұстаз өз ісінің шеберіміз. Сіздерге ұнаса егер лайк басып, пікір жазып, біздерді бір демесеңіз.